Les saludan aún. Vamos a ver aquí en este capítulo cómo podemos revisar el freno trasero, cómo podemos saber si aún todavía tiene aguante todavía las fricciones o las zapatas, o si ya necesitan un reemplazo. Bien, primero que todo debemos de ser observadores. Lo primero que al quitar el tambor de freno debemos ver es si está bañado o si está mojado de alguna sustancia. Aquí podemos ver que se mira húmedo, y podemos analizar que aquí también se mira humedecido, y el vehículo obviamente no ha sido mojado con agua ni nada de eso, sino que esto pueden ser dos cosas. Puede ser aceite del diferencial que se viene por la flecha desde allá y sale aquí por este retenedor. Habría que cambiar el retenedor en ese caso si fuera aceite, o líquido de frenos. Para saber si es líquido de frenos, entonces es más fácil. Solo vamos a hacer esto aquí. Vamos a quitar solo aquí, así como usted ve, esta polvera. Y si miramos humedecido de líquido aquí, entonces quiere decir que es líquido de frenos el que anda botando. Miramos que no está humedecido. Y vamos a verificar la otra también, porque son dos sellos que lleva la bomba auxiliar de freno. Y si estuviera humedecido, alguna vez necesita reemplazo, pero podemos ver que está bien. O sea que esto es aceite, lo que podemos ver acá, aceite de diferencial. Y en cierto modo es más peligroso que haya líquido de frenos, porque obviamente puede fallar el freno. Y ya cuando es aceite, lo que vamos a hacer es revisar, obviamente que al cambiar este sello hay que revisar también si quedó bien el nivel o si botó mucho para completárselo. Bueno, también vamos a revisar lo que es la altura de las fricciones, la altura de las zapatas. Aquí podemos ver, están algo sucias, por eso no notamos, pero ya están algo delgadas, aunque este espesor todavía aguanta lo que es en este tipo de freno. Todavía se puede considerar bueno. Aquí podemos ver que está más gruesa de la parte de abajo, casi siempre sucede eso, y de la parte de arriba está un poco más angosto, y podemos ver que llega hasta aquí, solo que está un poco sucio, pero podemos ver que todavía tiene cierto grosor y que aguanta todavía. Pero podemos ver que acá la fricción se ha mojado de aceite, entonces por eso chillan estos frenos. Al pisar el freno, el pedal, chillaba, hacía un chirrido. Entonces esto es porque la fricción debe andar completamente seca. Hay que pasarle una lija 36, lijarlo de esta manera así, para que, no mucho, solo para que quite este color oscuro y que pueda quedar el color ya claro de la fricción nuevamente, porque si no anda chillando. Y limpiar el tambor de freno porque si se ha mojado de aceite, entonces hay problema. Hay que volverlo a limpiar. Ya cuando podemos lavar todo esto, se puede lavar todo esto con ACE, con detergente, y entonces para quitar todas las impurezas, esperar que se seque bien o secarlo con un compresor. Y si estuvieran malas estas, entonces hay que cambiar esta y esta. Cuando son camionetas así grandes, yo no recomiendo que solamente se peguen, si solamente las van a llevar a remachar, solo van a ponerle la refacción a esta, porque se dañan rápido. Yo lo que recomiendo es que, si no las van a comprar nuevas, porque casi siempre no se compran nuevas estas de tambor, sino que solamente se mandan donde le vuelven a poner la pasta, que sea remachada y pegada. En este caso veo que solo está pegada, pero es mejor remachada, que lleve sus remaches y pegada, porque a veces se despega si queda con fuga de algún líquido o algo, tienden a despegarse, y eso no es conveniente porque se va a embrecar, se va a frenar. Entonces obviamente eso sería peligroso. Entonces yo recomiendo remachadas y pegadas. Y si necesita regulación, aquí se lo damos para arriba. Y obviamente aquí trae un agujero acá atrás. Aquí pueden verlo ustedes. Este agujero sirve para que usted pueda meter ya poniendo el tambor. Ustedes pueden regularla con el tambor puesto, para que así tengan una exactitud mayor girándola, para que entre más le den hacia arriba aquí, obviamente aquí le tendrían que dar hacia abajo. Entonces va a ir abriendo este tornillo, aquí pueden ver que esto va abriendo así. Entonces las dos fricciones van a ir abriendo más y van a acercarse más al tambor, para que al presionar el freno estén más cerca y puede ser más efectivo el frenado.
Obviamente esto no puede quedar embrecado, no pueden quedar muy socado, esta regulación darle mucho porque va a quedar socado. Solamente tiene que dar una vuelta aproximadamente para que no quede muy frenado. Hay otros mecánicos que lo dejan media vuelta, hay otros que lo dan un cuarto, dependiendo del tipo de vehículo. Si es un turismo no es necesario que usted lo deje muy apretado, mucha regulación.